الباب الثالث دمبغال تتبنغال نيوتين الزهد في رودا غول ادنا والورى عيني تغول موجا على هباكي تغورند. وعن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال وسمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بماك وهو نعمان تكنر بإصبعيه كل مكود إلى أذنيه فادي نفيدي وي إن الحلال ande ko dagi kon bayyinun hino laabi wa innal harama ko harmi kon kadi bayyinun dum kadi no fiini wa baynahuma no hakkunde din didi mustabihatun jilbudi sino dagi ka hino harmi la ya'lamuhunna andanon din katirun ko dudi minan nasi murdayimbe fa man taga shubuhati kala reni do din jilbudi don to gadi sabura ali dini yara o dandi dina makko kan wa irdi e teddungal makko ngal wa man waqa kala yando fi shubuhati e din jibayeji don ha waga fil harami haray o yani e ko harmi karrai misal mun no way wano ayno o dammi yar'a hawla al hima timo ayna e takko hoggo wobbe e takko ngesa wobbe so e takko hoggo wobbe mo aynude on ande ara yushe ko ino batti an yaga fi ndeko ayna takko yanata e der ngesa be yambanka ala fame wa inna likulli malikin no wodani kala lando himan hima ala fame wa inna hima allahima allah on kan kadi maharimu ko pijidi o harmini di ala fame wa inna fil jasadi ino ender bandu dum mudghatan huyre wote ida salati sinden do moddi selli pewi sala al jasadu kulluhu bandu no fo moddi sella wa ida fasadat sinde boni fasada al jasadu bandu no bonay kulluhu nde fo ala hey ko non ko wona tangal teral wa yakoni ngal algal bu ko berne ne yo allah moddina en berne mende amina muttaqallam alay aray do koko nana ton burwi seeda no wada mo wona e bindande an wona teware am ko ndi anda woni sajude ka hore tolo hoydol musibbe julbe aray on yafato wa nabi hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala rasul sallallahu alaihi wasallam sa'is abdud dinar tajike maccudo aduna maccudo jawdi wad dirham e dirham wal qatifati e qatifa in utiyati okrama kan ko radiya welto wa lam yutati okaka lam yarda welto ta ko akhraja al-bukhari ko imam bukhari ko yaltin hadiso ko wiete qatifa ko choncol bi mana tajike maccudo dinar e maccudo dirham e maccudo chonci ko fanda dum ko tawdo kanyu awale go cellal makko ngal e dole makko den nyanya makko ngal foko fiyo aduna hebo ton ko dum wiete maccudo aduna o do perdi o hebi aduna so hebi aduna o hebi so hebale aduna ko fo non do funde o mara lahara. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم نلعب جوجتنا بمنكب بلوال أنقل فقال بماكي كنون في الدنيا عندنا أدنى كأنك أتك أن غريب فأقضوا أو عابر سبيل ما تجتوا لاو كون سندر أدنى وسكو كدو أردا وعندي أرد كدو ناتتاوي قل ودا يدون دو ما ودا يدون دو وكان لاتي ابن عمر يقول لمماك إذا أمسيت من سمني بي tanibi fala tamtazir wa tahabbit asaba wetugol holo amaya jem ma tanjina amaya jem wa idha asbata ta'witi kadi fala tamtazir al masa wa tahabbit titide tanjina amaya enda nyallanga wa khudi yettu etili ta min sihati kay modde cellal mangal gollirana li sagami kati museni mandin sa nawno yi wa min hayati kay yetta imorde gurna mada gollana li mauti kati mayde manden sa ma yara an sa akhraj al bukhari. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم كلا نندنتني دو يمبه فهو منهم ara ondon jeyama e mabbe few ara ko kambe wondo ta nyande dargal ko do wadi selen pantalon e chemise selen comportement al yahudi an nasara waden kaftani e dolokum waden jilbabu e niqabu nyamire jungo men nyamo ngon wadiren haajuji men din fo no islamu wiiri non nandintino den ene laado bela jo e jeete ene laado yalla waden jaabe ene laado amin. akhraja abu dawud sahih ibn hibban wa ibn abbas yatam abdullah ibn abbas radiyallahu ta'ala anhu ma qala wi kuntu min kadimilati no khalfa an-nabi ba ene laado yawman nyande go fagala ne laado jogi junga ngombe ma ya gulamu kayo paykum ihfazillah reno e allah ya fazuka kan kadi o ren ihfazillah reno e allah tajidu tawamu tujahaka takoma wa idha sa'alta sa'atortu fas'alillah tor Allah wa idha sta'anta sa'dabbira ballal fasta'in billahi dabbira Allah ballal. hadith jogi do tawhid timmudo rawahu tirmidhi wa qala hasanun sahih. wa Sahal ibn Sa'd radiyallahu ta'ala anhu qala wi jaa arno rajulun gorko go ila nabi
فقال يا رسول الله دلني تندنا على عمل إدو قلل إذا عملت ورسمي قل لي قال أحبني الله الله يدايلا وأحبني الناس بين كدي يدايلا إن فويد اللندي قال لندلو إن فويد هم فادون دوكا فقال نلا ما شاهين كورتاكم الله يدي إذا درود ترتو في الدنيا في أدنى يحبك الله الله يدي no konsidirirɗa wakkilorɗa fi aduna o ko noon Allah huccirtayma no hayfinirɗa fi aduna o hittinirɗa fi lahara ko noon Allah yiɗirayma o tiiɗinane aduna ma on e lahara ma on wasaduruɗo terto fima inda nas e ko woni kon e junngo yimɓe ɓen yuhibbuka nas yimɓe ɓe yiɗe no ƴettirɗa himme ma e goddol ma fawɗa e hoore ko yimɓe ɓen jeeyi kon wo hiɗa toroɓe tun hiɗa ñawloɓe tun ko noon ɓe añirayma no ittirɗa haqqille maɗen e ko ɓe jeeyi ko wo ko noon ɓe yiɗirayma ɓe okkirayma jawle maɓɓe ɗen rawa ibnu maja wa gayruhu wa sanaduhu hasanu ɗo en heeɓi ɗo mantegera labaɗo en heeɓi ɗo ko wujete ko laba ko tawata sen ɓornike ɗum ɗo en wujike ɗum ɗo en ñaami ɗum ɗo hara en heeɓi ko wiyete ko muyban ko ɗum ɗo wiyete lekki muyban yo Allah yiɗe yimɓe ɓe yiɗe ko ya terto aduna tertoɗa ko yimɓe ɓe jeeyi kon wan sadi bun abi waqqas radiallahu taala anu qala wi sami'tu min ani rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ɓe maka inna allah an allah yuhibbul abda ɓe yiɗi jiyaɗo attaqiya hulo allah alganiya yondiniɗo alkhafiya foygitiɗo ko fanda foygitiɗo haaligoy ko yankiniɗo jultini hoore mum ko ɗoni ko fanda alkhafiya e alladi la ya'lamu hala ibadatahu wa taqwahu wa an abi hurairata radiallahu taala anu qala qala rasul sallama min husni islamil mar'i no jeeya e ko moƴƴinta islamu neɗɗo julɗo ha moƴƴa laaɓe tarkuhu tertagol makko mala yani kala ko concernamo kala ko walaki e lawol makko o terto kala ko tawata ala e lawol ma concernama tertoɗa ɗum sela ɗum no jeeya ko moƴƴinta dina ma kan goɗɗo ɗuɗata haala wegu wegu goɗɗo ñaaɗata juuɗe goɗɗo ɗuɗata yaadu goɗɗo ɗuɗata jindinde gite mum ɗe musidɓe julɓe ta yiw ko woni wo ta wol ko woni wo rawa Tirmidhi wa qala hasan wa anil miqdam bun ma'ad yaqrab radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam maki ma mala ibnu adama wi'a sharran ibnu adama hebbinali ha hande sakuhum ɓurkum bonande musikum heewi min batanin immorde reedu ndu o hadise ɗo ko haalangol e ñamugol ha ɓeto haray moƴƴa ala saku ɗandi saku ɓe saku bidoru ɓe wediru sa lowi ha heewi haray moƴƴa ka haray ko fettugol wayri tortama hibbugol awa ala saku heewota no mari dansere ɓuri reedu ndu teddungal mo yo yette baɓe ñama ha ɓito en tant que hino sutti akhraja Tirmidhi wa hasana wa Anas radiyallahu ta'ala an qala rasul sallallahu kullu bani adama kala ɓiɓɓe adama ɓen hattan ko faljoɓe feere ala ko moƴƴuɗa o ko jannguɗa o ko fewɗa o ko nawyuɗa o ko wonɗa imamu a faljayi kono wa khayrul khatta'ina ko ɓuri moƴƴude faljoɓe ɓen attawwabuna ko tuuboɓe ruttoɓe sa falji si a bonni sa heɓike goɗɗo ko ya tuubu ruttoɗa enen noon en konsidiray wano on mawɗo duwaka faljude on ko imamu on ko ganɗo fo no duwa faljude aɗa naw kanko naw ibnu adama enen si goɗɗo falji haray ɗen considéré ɗum wasi ko keferan kako goɗɗo so falji faljire nden ko ne janɗi o kondantake o monantake ko so ronki tubude ko ɗo woni probléme o so ronki torade yafuye ɓe waɗi ɓen akhraja Tirmidhi ibnu Majah wa sanadu qawi wa Anas radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah maki as-samtu deƴƴugol hikmatun ko hikma kono wa qalilun hino fanɗi fa'iluhu gollitiroɓe ɗum deƴƴugol jogo hunduko mum kon ɗum ko hikma jano ɗum ko faamu jano ɗum ko gandal janal kono fanɗi gollitiroɓe ɗum yimɓe ɓen wawa kondule mum ɗen awa wawugol hunduko mum kon pullo fuuta wi hunduko ko hendoko pullo fuuta wi ko fillito ko woluɗa fillito ko deƴƴuɗa ala akhraj al-Bayhaqi fi Sha'b bi sanadin da'ifin wa sahhaha wa sellini annahu hadithun